Ministru Transporte no Komunikasaun konsidera ró Olina uza bandeira Timor-Leste ilegalmente. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu konsidera ró Olina uza bandeira Timor-Leste ilegalmente, tanba Timor-Leste la iha relasaun ho ró ne'e, nune'e mós lei la permite atu Timor-Leste rejista ró husi estranjeiru. Tanba ne'e governante ne'e agradese ba autoridade seguransa husi Estadus Unidus da Amérika ne'ebé mak prende ona ró ne'e. Ita-nia dekretu-lei ne'e la autoriza ita atu rejista ró estranjeirus nian. Ita só bele rejista ró ne'ebé nasionalidade Timor-Leste nian. Ou imi haree ró sira ita-nian be. Ida halai ba Oekusi, la'ós ida governu nian. Sukses. Ne'e Timor nian. Loos ka lae? Se ita bá rejistu, rejistu mak ida-ne'e. Ida-ne'e mak nasionalidade Timor nian. Ita la bá rejistu ró sira ne'ebé ita mós la hatene mais ne'ebé halo saida. Ita-nia dekretu-lei ne'e rejime jurídiku la fó dalan. Sira ilegál. Ró ualu ne'e mak ne'e, ne'e ita simu informasaun mais IMO iha jullu 2025. Ne'e mak ohin ha'u temi dehan simu tiha informasaun ne'e, dia 8 ne'e ita hakerek kedan surat, dia 8 de julho ita hakerek kedan surat ba IMO rejionál. Hodi bele sirkula ba nasaun membru hotu, informa katak ró ne'e la rejistu iha Timor. Se ita temi dehan la rejistu, signifika ró sira-ne'e uza ita-nia bandeira ilegál. Tanba ne'e mak se estadu membru sira hakarak ajuda ita, ró ne'e kuandu tama iha sira-nia portu ne'ebé tenke kaer kedan. Tanba ró ne'e ilegál. Ne'e ka? Oke. Ró ida Olina ne'e mak ne'e, antes ne'e, nia uza São Tomé. Antes ne'e. Mas la'ós ró husi São Tomé. Pode ser nia mós halo ilegál hanesan ne'e, rejistu ka nusá uza bandeira São Tomé e Príncipe nian. Mas depois hahú iha 16 de junho 2025, maka foin uza ita-nia bandeira. Ne'ebé, la to'o fulan ida ita hakerek kedan surat, junho 16 sira uza, dia 8 ita hasai surat, hatete katak ró sira-ne'e ilegalmente uza ita-nia bandeira. Fó hanoin fali katak antes ne'e informasaun ne'ebé mak fó sai husi média internasionál balun, katak autoridade seguransa husi Estadus Unidus da Amérika prende ró kargu petróleu ne'ebé uza bandeira Timor-Leste tanba tenta atu hakat liu husi blokeiu internasionál. Tuir dadus ne'ebé iha tinan 2025 nia laran, Organizasaun Marítima Internasionál informa mai autoridade Timor-Leste katak ró ahi ualu mak uza bandeira Timor-Leste, maibé autoridade sira fó ona resposta katak ró ne'e la'ós husi Timor-Leste. Benvinda Ximenes, Aderito Ximenes, GMN.